Ingat, ingat, Putu Raja Dolok Permahanan Channel. Jadi kada di hama maksud nami. Isun ipanipuli ni ulau ta tortor tadi bagas kadarion milas ni rohat ta acara siang saja. Kamu suhut nami. Pajulu mau lihat lima tarok di batang kemudi. Kala tokong lo bingkap bahasa hati rohan Tuhan. Kau kekas kita berjalan sebagai tempat sino. Laulah Tuhan. Jadi masyarakat naturas nakiklau suara kami. Masyarakat panipuli ni Urota. Kalau pemenang, sian hatan duwatai do pasado kedua mamang. Situ bidot abibur bison. Lord Parmaingan akan dibuatkan nama dok panipuli ni ulota aku kan apa nama orang pakai nah akan dipakai di dok Musa bang susran jelas kilohat tadi besar itu di Pak Rumah Tangga Pulau dok Musa mau tinggi Rohan tumangihong suara di jauh di Batam. Jala mangaringgas roham mangulahon na bupati koni tuho di bagasa sadarion. Pati pook kumaho siap bangso na di tanoon. Jala sahat matuho pasu-pasui. Pasu-pasuok kumaho di hutan ho di badian. Pasu-pasuok kumaapang yuroh pangotiamu. Jala pasu-pasuok kumaparbua ni Bortian. Jala pasu-pasuok kumaho lahoruar dohot lahobongan. Ido kata pasu-pasu ni Pak. Kumalobi hami madokot katao. Tang jaminan ni mapain sa pasu-pasu. Alay hatan ni batang naman dok. Molo di ulah kamu do saluhut nai. Pati po ako kumaho sa saluhut na bangso na di tanoon. Kabe tumi po mahamu mamang siya nagkatulorgang siya nagkatulorgang sa lipodong. Oo manaw pisi, oo manaw mora, oo manaw martua. Molo tinggil roham mangulahon doha tumangihon suara ni Jehovah di batay. Ini mamusa dua keduaan itu kata pasukan di batang. Alani dilita saluhut na di bahasa Tikion. Ina mangojak kong siyang harajao. Ina marhorong nilo na saluhut na. Napasahaton hata nauli na talading katuwa mo na suhut namin. Majak kong mabadan, majak kong mapatobiyang mo na. Ituwa doon at niloha. Sa hapon niya mata berdua di batang kami na. Sa itu bunyana doon, ibunuboro. Sa hapon niya mata berdua di batang. Kaya muna sebut nami. Asa sokan itu badohan. Dan kami harajau. Mamita masyan na daw. Majo masyan na tolok. Ituwa doon at niloha. Si pasahaton niya mata di batang. Buwas ma di batang. Na pasahaton pasu-pasu ngayon. Kaya muna sebut nami. Asa umpi na mablagajang doon nami. Oras mahamu sebut nami. Oras mahami. Asmo siyan harajao. Asa di dok na dua-dua. Emeska batua maparding kumar si Borong. Amat tadi batado sila tua. Saluhut na mahitawang. Oras dalam. Oras mamusut nami. Oras mahami na dua-dua do harajao na dituhani 2 tahun. Budima. Seorang ada ornama pangapur suar selukna dos taita kurang bocah buru. Jadi buru nami siap dosa pangapur. Dapo lain kan ahar pion. Buru tu buru itu. Ano pe yakam buru beredatan. Jadi serangan non kita tiun ulat terus seneron. Masalah roha songno ni mata raja inakingan.
Kubalos mau se, pilpio mat ayat dapat. Marlas roa mau toktong di bangsa Tuhan ini, kulai madok marlas roa. Kubergo las roa kerja nami kerja bulu. Agi mator nami utong. Suri hata nauli na pinasak nai lumubi mata na kanu. Asamartan song lagi may mas batu semua dalam. Song kornei satu itai togi hot tua molo togi bangwa tu kiboi hot tua jadi ope bahasa maribata asamartan dalam song lagi mas batu semua dalam. Suria ka pabenam nuna mulai siya nakik kupayo tigo do dia kapabenan niya ale di pabeben suria ka hula-hula ta sa masuru satu betian numa sa hata pasu na sa do si meron sa meron kotor sa oras de gabian oras mahami hal tudon oras mo amatara da butima buruma melihat tema di hamuna saluh na hula-hula nami na mga lihat tigyol tu kami buruna di nalawa nga po ata nauli ata naringga siyan saluhuna orong ni hula-hula dumowi ma di hamuna harajaw nung atakas betutu kata pasu-pasu di basa hatamu tutulak kodo na tulangon na bajongjong persaripeo di bege sadarion sian hatani tuhatka na binasahan ni akabangulan ni huria pe dumowi harajaw asa mangapu mabadan mangapu tot dinasida nang dohot tami salu na namar hula matur atong gepek madohono nami tur tiomen na lote turtuina tu hata pasu hata gabi na pinadohan ni hamuna salu na nama kaholongi ami lumobi tulaku doh na tulaku di bagasan sadarion asa sama sude akapasu-pasu nawi unang mamuba unang mose asa terbang ma dalatu huta balatu dalatu jabu sude hata nauli hata nadinggani waktu kami mai lumobi tulakon hot martongan di jabu horas mamuna manggabe kami horas do tami salu na butima mau lihat ma parjo tarok tu hatta dia bala di partikia non ima di bogo ni bagas jolo ni alamatta di gongo jolo ni bagas tas gongo pangisina apalagi di tongani arion dimana congcok kita masih dopa-dopan ima na manguduhon anak parmenta di bagas joro ni Tuhan di bata lama jalo pas-pasu parbangkasan angge matutu hatam di bata marurat marparbuye ma jadi sada ujaha ma di tonga-tonga di rumah tangga nasia di hamu horong ni hula-hula nami horong ni harajaun nami horong ni hale-hale nami naro mengadopi ulaun pamas-masuon doho pengadetion ni anak parbenaya pada tikon uhud di basa tamu hata nauli hata nadenggan hata pasu ku anak dot anak nami apalagi tikon sayang dia mata tutu rumah tangga berbahagia rumah tangga suluh hatan itu hata resida ya horas hamu harajaun nami horas halele hamu halele nami horas hamu nang nahupiu hami apalagi titikon tirtina dur tiomen nalote hata nauli hata pasu na pasamu na papi hami memang pengajamu butima musi godang mana to kita nama to Pamu rumah kita godang dah. Iya pak. Jadi soalnya mah dihamu perbusin nami. gabe mang gabe Son nuain jong kami kian na dua strip harajau. Ala nunga sikop ulau nami masih dari paran pasu-pasu ata nauli kami dohot cu nami di son. Ang giyak matutu sudah na hata nauli na binasa ni hula-hula nami. Ale-ale siap kuria, soalnya siap karajaun. Ang giyak matutu
Suat mai dia barana sida. Abing mai di abingan sida. Sahat masulu sahat matu batean. Tuku basa hata me hata nuli hata na dengan di Jakob badan. Do Jakob to bina sida me saluna. Boleh ate madi na saluna terlumbubi ma nang di tuhata. Abang perbusi nabi bandabang ma kodang mula-mula sahat tu kodang sahat nai jadi manggora mahami abang perbusi nabi budiman. Abang asik puluh lotta, dia mau permusik kami, asal bukan di YouTube bagas, lima penate. Kerjaan madori kami, godam lima. Godam aja kami membuat tuan di kota. Yang di bagas di paradian masuk, asal bukan penate, tu bagas. Godam.